bukanlah penyembah berhala yang akan dimasukkan lebih dahulu ke dalam neraka tetapi orang yang berilmu yang tidak mengamalkan ilmunya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim la yasukul khair illa Allah Bismillahirrahmanirrahim la yasrifu su'a illa Allah بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم الحمد لله رب العالمين حمدا نشكره باللسان ونشكره بالجنان ونشكره بالاركان اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم أما بعد حضرة المحترمين والمحترمات para alim para kiai para ibunyai keluarga besar para pesantren salafiyah shafiyah skorjo penceramah kita pada pagi hari ini Romo Yai Haji Abdullah Murtada Beliau adalah penyambung wasilah kita Sanat keilmuan kita, keguruan kita kepada Almarhum Al-Mafullah Romo Yai Basari Alwi Semoga hubungan ini terus terjalin di dunia dan akhirat sampai kemudian kelak kita di surga Allah. Amin ya rabbal alamin. Para peserta haflah ikhtitam dirasah. Para wali santri. Hadirin hadirat muslimin muslimat. Hafizakumullah jami'an. Adalah anugerah Allah sekaligus amanah ketika kita mendapatkan ilmu dan ilmu ini tidak boleh disikapi dengan euforia semata kegembiraan sebatas pada kegembiraan yang tidak disertai ungkapan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena ilmu ini masih membutuhkan sebuah proses riadah untuk menjadikannya sebagai cahaya sebagai petunjuk jalan untuk benar-benar sampai pada ungkapan yang disampaikan oleh para ulama al-ilmu nurun sementara yang ada saat ini pada umumnya adalah maklumat informasi belaka nah informasi ini menurut indal qawm mereka kaum arifin belum sampai pada makna ilmu yang sejati ilmu yang bercahaya ilmu yang kemudian membimbing kita menuju jalan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala oleh karena itu pencerapan dari proses dirasah yang dilakukan baik hifdzil Quran maupun dirasah yang dilakukan di madrasah iqdadiyah harus senantiasa berlandaskan oleh adanya olah batin pencapaian kepada puncak tujuan tertinggi bernama ikhlas karena di titik ikhlas inilah kemudian menjadi cahaya ketika ilmu itu kemudian dikembalikan kepada sumber ilmu maka ilmu itu menjadi energi menjadi kekuatan yang luar biasa memiliki ketersambungan kepada sumber energi tetapi kalau hanya sebatas hafalan hafalan saja sebatas penguasaan retorika ataupun rumusan-rumusan saja teori belaka tidak menjadi amal tidak menjadi perilaku tidak menjadi karakter baik dalam diri kita masih pada posisi mengkhawatirkan bahkan menjadi ancaman kelak di hari kiamat bukanlah penyembah berhala yang akan dimasukkan lebih dahulu ke dalam neraka tetapi orang yang berilmu yang tidak mengamalkan ilmunya wal semoga kita senantiasa terhindar dari murka Allah para hadirin Sinergitas ini dikonsepkan oleh Almarhum Al-Mafullah Haji Raden Ahmad Fawid As'ad dengan segitiga emas yang sebenarnya merupakan ajaran dari para mu'assis dan pendahulu Masyayikh Salafiyah Safiyah Sukarja. Namun kemudian teori segitiga emas ini lebih populer dan dikenalkan di era Qaifah Wa'id bahawa kesaksesan para talabatul ilmi, para santri setidaknya adalah tiga unsur guru, orang tua dan santri. Ketika ketiganya ini bersinergi, misalkan dalam hal kekuatan spiritual, seorang guru, para kiai, para ibu nyai, ustaz, ustazah di pondok pesantren mendoakan para murid-muridnya para santrinya didukung oleh kekuatan doa orang tua di rumah dengan tambahan kekuatan kasbul halal rezeki yang halal sehingga ketika dikirim rezeki itu kepada anaknya sebagai bekal mencari ilmu bersumber dari keringat yang halal pekerjaan yang halal menjadi darah daging anaknya maka santri ini akan gemilang prestasi zahiran wa batinan. Inilah harapan kita sebagaimana telah dicita-citakan oleh para almarhumin, para masyayikh Salafiah Syafi'i Sugorjo. Apalah artinya seorang guru, seorang kiai dan seorang ibu nyai mendidik para santri ketika tidak didukung oleh wali santrinya oleh orang tuanya. Betapa sulit untuk mendoakan seseorang yang di dalamnya ada sebagian daging yang tumbuh dari sesuatu yang haram ancamannya bahwa tidak ada yang paling berhak terhadap daging yang tumbuh dari sesuatu yang haram itu kecuali api neraka demikian juga motivasi semangat yang harus tumbuh secara mandiri dari para santri memang pada umumnya tiga sinergitas ini menentukan tetapi ada yang istimewa terkadang atas izin Allah hidayat taufiknya seorang anak santri dibimbing oleh Allah untuk kemudian meskipun latar belakang dari keluarganya mungkin masih belum seideal yang diharapkan sebagaimana ada kisah di pesantren ini seorang santri yang kebetulan salah satu orang tuanya masih ada dalam ada dalam kubangan pekerjaan yang tidak diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Tetapi sang orang tua ini tersentak oleh ucapan anaknya yang begitu lugu namun penuh dengan nasihat bukan menggurui apalagi seul adab kepada orang tuanya saat sang anak akan dikirim diberikan disisihkan sebagian rezeki oleh orang tuanya anak ini mengetahui pekerjaan latar belakang orang tua tersebut anak tersebut kemudian meminta maaf dengan penuh hormat dan berkata saya tidak bisa menerima sebagian rezeki panjenengan karena dawuh guru saya bahwa rezeki ini menghalangi keberkahan ilmu kami. Andaikan panjenengan memilih pekerjaan yang lain yang lebih barokah, meskipun itu nominalnya tak seberapa, akan kami terima dengan sepenuh hati. ungkapan kata-kata ini yang terlontar dari seorang anak menyentak hati sang wali santri tersebut. Nangis dan dilalah subhanallah ada semacam peristiwa yang luar biasa terbimbing dan bertemu orang-orang saleh kemudian terhantar untuk kemudian menyatakan kembali komitmennya menjalani kehidupan yang lebih diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah, di dunia saja ada gambaran bagaimana seorang anak bisa memberi syafaat kepada orang tuanya. Bisa menyadarkan perilaku kesalahan orang tuanya yang mungkin saat itu jauh dari aktivitas yang diridhai oleh Allah sehingga pada akhirnya hari ini dan semoga istiqomah terus terbimbing terus terinspirasi oleh semangat anaknya yang sedang menimba ilmu bagaimana kelak di yaumil qiyamah pada saat yaumul mahsyar boleh jadi tangan-tangan kecil anak-anak kita adalah pemberi syafaat kita menuju surga Allah para ibu para bapak wali santri wisuda ikhtitam dirosah pada pagi hari ini tataplah putra putri panjenengan boleh jadi mereka lah memberi syafaat kita semua kelak di hari kiamat tentu harapannya adalah dengan ilmu yang manfaat dan barokah dan semoga apa yang kita ikhtiarkan selama ini hingga pada ikhtitam dirosah di pagi hari yang penuh berkah ini membahagiakan para guru-guru kita, menyenangkan para masyayikh kita, membuat ridha baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana disabdakan, tu'radu 'alayya a'malukum diperlihatkan amal kalian kepadaku in ra'aitu khairan hamidullah jika aku melihat kebaikan pada amal kalian aku memuji Allah. Maka kita berharap bahwa keringat para guru, para asatid, ustadzat yang telah membimbing anak-anak muridnya hingga tahap jenjang tirosa ini, walaupun masih ada estafet yang harus dilanjutkan, ini hanyalah terminal untuk menuju perjalanan yang lebih jauh lagi, perjalanan yang lebih nyata lagi. Semoga ikhtiar ini menyenangkan bagi Nabi Muhammad SAW. Terlebih pada Rabi'il awal rangkaian kegiatan Maulid Nabi di tahun ini. Sehingga apa yang terlaporkan kepada beliau. Semoga beliau Ridha dan senang hingga memuji Allah Subhanahu wa taala. Kalau sudah bagi Nabi Ridha Tentu Allah Ridha Dan jika Allah Ridha Pasti kebaikan itu akan mengalir kepada kita semua Kepada guru yang membimbing Kepada anak-anak santri yang telah bersungguh-sungguh belajar Kepada wali santri yang terus mendampingi Dengan penuh semangat Zahiran wa batinan Semoga kelak kita bersama Bersama para masyaih kita Berada satu barisan menyertai baginda Nabi Muhammad SAW. Inilah yang bisa kami sampaikan. Barakallahu fikum wa dumtum fi khairin. Syakarallahu lakum fi juhdikum. Sukses. Semoga istiqomah dalam kebaikan dianugerahi ilmu yang manfaat barakah dan mampu merawatnya dengan baik hingga husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. العفو منكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته